Риф Ғибәт улы Шәрипов Әбйәлил районының Асҡар ауылында тыуған. Уның баласағы аяныслы һуғыш йылдарына тура килә. Йәшлеге комсомол төҙөлөштәрендә үтә. Риф Ғибәт улының һөйләүҙәре буйынса, уның атаһы фронтҡа алынғас, өйҙөң эштәрен башҡарыуҙан тыш уға кесе туғандарын тәрбиәләүҙә йөкмәтелә. Әсәйҙең һеңлеһе йәшәне, өләсәй йәшәне, ише балалар күмәк йәшәне инде. Шулай итеп, ас яланғас еттік енді. Кейім дә юк, не дә юк, шулай итеп, нәмәләрҙе хатыр атай фронттан ядаты торғайны. Балалар асыҡмаһын, бөтөн нәмәне лә һатып бөттөк. Шуны 43-нче йылдамы атай түнем килеп китте. Неге баяғы Мәскәүҙә булған алышта кешеләр, һалдаттар бер һуғышыуға ала итмәй тип, беҙгә һөйҙәне. Шунда пополнениеға барып, түнем барып, нейҙән барып, Шиләбенән пополнение алып китте кире нейгә, һуғышҡа. Самы һуғыштың ҡыҙған ваҡыты нейҙә, немецтәр нейгә килеп етте бит инде Мәскәүгә. Шулай итеп, атай түнем генә килеп китте бер. Риф Ғибәт улы 1958 йылда Башҡорт-Баҡыр көкөрт комбинатына эшкә килә. Бында ул Сибай байыҡтырыу фабрикаһының ҡорамалдарын ҡороу һәм йүнәтеү буйынса оҫта белгес булып таныла. Был урында Риф Ғибәт улы 28 йыл эшләй. Ошо эш дәүерендә ул үҙенең буласаҡ яҙмышын Нәсимә исемле ҡыҙҙы осрата. Йәш ҡыҙ был осорҙа Сибай станцияһында вагондарҙы ҡараусы булып хеҙмәт итә. Танышыу тиҙ арала дуҫлашыуға күсә һәм йәштәр 1963 йылда өйләнешә. Нәсимә Мирза ҡыҙы ҡалабыҙҙа күптәргә таныш. Ул 80-90 йылдарҙа 2 тапҡыр ҡаланың партия комитеты бюроһы ағзаһы итеп һайлана. Байтаҡ йылдар ҡатын-ҡыҙҙар комитеты рәйесе булып эшләй. Живем уже 57 лет. Вот старшей дочери уже 55, младшей дочери 50. Жили очень хорошо, уважают друг друга. Но вот я ему благодарна, что мы вот этот самый, когда поженились, он мне обещал, вместе будем учиться, вместе будем жить, вместе будем воспитывать детей. Вот так вот он это обещание выполнил. Дай Бог ему здоровья. Бөгөн Риф Ғибәт улы атаһы Яугир Ғибәтулла Ғибәт улын оло ғорурлыҡ менән иҫкә ала. Айырыуса әсәһенең һуғыш йылдарында 12 баланы яңғыҙ тәрбиәләп аяҡҡа баҫтырыуы оло хөрмәт уята, ти ул. Риф Ғибәт улына бөгөн 84 йәш. Аяныслы һәм шул уҡ ваҡытта бәхетле йылдарын сағылдырған фотоһүрәттәрҙе ул иҫтәлектәр итеп һаҡлай. Бөйөк ватан һуғышы шаңдауын күреп үҫкән бүгөнгө геройыбыҙ илебеҙҙә һәр ваҡыт тыныс тормош булып, балаларҙың киләсәге лә өмөтлө булһын тигән теләктә ҡала. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте.